Servisu Saneamentu Covalima identifika lixu naklekar iha kampu futeból Ladi durante períodu kampaña eleitorál. Diretór Servisu Água no Saneamentu Covalima, Moisés Vicente, hato'o asuntu ne'e ba RTTL iha nia gabinete kuarta-feira ne'e. Tuir Moisés Vicente, iha períodu kampaña kandidatura Prezidente Repúblika sira labele kontrolu mobilizasaun masa sira hodi soe lixu arbiru, maski prepara ona lixeira iha fatin públiku sira-ne'e. Loron hira liubá, iha kampaña ne'ebé ke boot. Militantes barak mak akompaña iha ne'ebá i akontese buat ida-ne'e, ita mós la iha preparasaun atu oinsá mak atu organiza ema tau sampah, lixu ne'e tuir nia fatin. Mas tanba ema barak ita ida-idak soe arbiru de'it. Diretór ne'e realsa, ba daudaun ne'e, SAS seidauk bele hala'o limpeza iha kampu futeból Ladi, no deside sei hala'o limpeza kuandu kampaña eleitorál remata. Só atividade kampaña ne'e para. Só atividade kampaña ne'e para ona, maka ita bele halo limpeza ida-ne'e ho di'ak, atu nune'e labele, lixu ne'e labele namkari iha ne'ebá. Se atividade sei kontinua, entaun ita hamoos, seidauk remata, mas ema kontinua bá nafatin de'it. Tanba kampaña ne'e ita seidauk determina nia loron. Se bainhira kampaña ne'e determina nia loron, ita komesa halo ona servisu iha ne'ebá para oinsá mak atu koleta hotu sampah sira-ne'e tau iha nia fatin. Entretantu, daudaun ne'e kandidatu sira kontinua hala'o atividade kampaña eleitorál, tantu aberta, diálogu no door to door iha munisípiu Covalima. Husi Covalima, Carlito dos Reis ba RTTL.